Shalom. Malatema dito hatta buhita merpungu di bagas jorona na bedion lau patupahon perminggota di Arianon. Sanggiakma perminggota sadarion pahoton patuguan oporsiota marite-hite hatan itu hatta. Adorak sota mulai perminggota tapak ketiki satokin jolo marhahoho memahita. Tangyang mahita di bagasan rohat tabi. Amen. Tapuk kama perminggota, tapuji matuhata, marede mahita. Ari namar hasonanga, ima ari sori paradiana, inamaruoni, sai martua hati, naringan sarminggui, songong ingat paheati, maranopun negata, untuk seret nirohati, doa di agama. Ale Tuhan sai pagolo, jangan saya jadian, mologang sai patolo, marsake apuian, Tuhan orang sai tokong rohani. Di bagasan goar ni di bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia, namano palangit dohot tanoon. Amen. Di bagasan oddo holong ni rohai, dadahita makaholongi di bata, ibana do makaholongi hita, jala disuruh do anakna bahit perdengkanan, pasaihon dosatta. Hamuak kahaholongan, ang gosongoni holong ni rohani di bata di hita, tamama ng hita masih haholongan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan di bata, pargugo na suhatudusan, ama namin na di banua gidyang. Mauliate marohan nami tuho, ala dilihok ko anak mo na sa saday tuhami. Jala di palua ho hami isyan penggonggoman ni sibulis. Upangido hami tuho, say ramoti hami di bagasan hatam. Asa margogo hami, jupamasa hasusan dohot hagugutan. Say sesa madusa nami dohot pangalasyon nami di hatam na bediyay. Say parohay marohan nami marahiti-hiti at dodim. Jala pamasok hami tuhaluan sugot. Asa pujon nami hodisi rodi sa liling nililing na marhite-hite
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Betul mahamu. Ta puji Tuhan ta meredehita. Oh Tuhan, Duriani Tuhata, tabigima hatani debata, songo patujulo ni jamita, turpuk tuari mingguta sedarion, tasurat di Pesalmen bidu 50 sada, ayat na perjolo, 1 ayat na pasapuluhon. Songon na somal, tajahama marsorik-soring. Songon ma hatani debata, Ede sian si Daud. Asima roham diau alede bata, hombar tudenggan ibasam. Sese sama akka pangalusyoku, hombar tugodang ni asini roham. Yasidutu ma'au bupi sian hajat aku, yala payas ma'au sian dosaku. Ainung huboto akka pangalusyoki, jala saitok tongdo sotsod di julukku dosaku. Dopat saping do au mardosa, jala najat sidutu do di matam nahulahon. Asatun bonar ho di bagasan padohanmu, kita di bagasan panguhummu. Tongodo di bagasan hasahaton doa hutubu, jala di bagasan dosa di jakon dainangau. Sitong niroha di bagasan do tongon loma niroham, atong pabotohon ma habisu ho tu bagasan rohaku. Sayurasi maahu siya dosaku, marite-hite sanggul, asa tung ias ahu, say buri maahu, asa sumaksak ahu siyan itak. Say patubegehon ma tuahu hasunangan do kelas niroha, asa marulup-ulup holi-holi akanong ginupuanmu. Sonima hatani Tuhata, mertua do natumangion hatani dibata, naupiopsa jalan na mangulahotsa. Amin. Tapuji Tuhata maredehita. Sol, sol, sol,
muliani Tuhatta, tatopo tema dusata nagudangi di juloni debata, Roma hitam bersoba di juloni pak silang ni Tuhatta, mangidu sian asini rohana, hasesani dusata, tangyang mahita ibagasa rohata bi. Alea manami, jala di batanami, na di baduagijang, pargugo na suhatudusan, pardenggan basa doho, jala rodi saliling nililing na do asin ni roham. Saya marpamuati maroham di hazahaton nami, jala saya ay unang be ingot ak kadosa nami. Ay jok do hami mardusa maradopok ko, jala jok do husunggali hami rimasmu, marhitesian pangalasyon nami. Unang alang asin roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami. Palua mahami, jala sesama dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata, taringot Tuhan sesan ni dosata. Songa sitong na mangulwa unin na Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohakku, mida habantayan ni parjahat. Nalomodo rohakku, mida hamula na, asa mangulu ibanang. Asa ngapon ma di debata na diginjang. Amin. Puji Tuhata, marite-ite, kor narwastu.
Terpuji Tuhan, mari damai kita. Yesus, tomat joamu, asa ulakku Jehovah. Unang sobor seaho, di pangan Yesus Jorbut Pedros Laus Kau malesa utati mangurasi rohaku. I would not Uriani Tuhata, tabigima hatani debata, songotu dalang ulune baru, dienet sian ulaun ni apostel, bidualu ayat 22. Sonoma hatani Tuhata. Ipe pauba maroham, sian hazahatommi. Dungi pangido matutuhani, anggiat tersesa, tahi-tahi ni roham. Nak nima saat ni hatani Tuhata, atong rak mangidugugo mahita sian Tuhata debata. Ale Tuhan debata, sai pergugui mahami, mangulahon nahu bar Tuhatami. Amin. Tapuji Tuhata, mari te Qur'ama.
Tapuji Tuhatta, mare damaita. Ale Jesus, ay pabulus nakakituon. Pargogoima kau naloja namaheudon. Sai apoy maroako manutahon tanoon pai malua pai matua apardagamo dan margogo amaralo akadosaki ai ahu ulamu unasonani Pasingon kumadani sai lokong kurahati puji oku magorni Uriani Tuhatta, tahatidak ko ma hapor siyautai, songon na hinatindak ko ni dongata sa hapor siyaon di portibyon, rakmadok mahita. Au porsia di debata Jahuba, ido ama pargugo na suhatudusan, namano palangit do tano. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, ima na tinubuhan ni si Maria, na gabi-gabi siya to di porbadia, adorang suhabubuhan. Ido Tuhatta, na manawon na birnit, di panguhuman ni Silatus, na may tatarpazal do ibana di hao pinorsilang, jala tuat tu banua toru dong ditanom, na mula mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lauhuldul tu siya ni debata Jehovah, amanai pargogo na suhatudusani. Di sima ibana pamamulak sugot to tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea, di tondi porbadia, jala arok sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasisani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu do sugot daging ni halak na umate, dohot di hanguluan na surasuda. Amin. Tapi kema titik namasa di huriatta. Damang dainang nani haulong at Tuhan Yesus Kristus. Tabigay matiting namasa sa minggon. Parjolo, ruas netaba. Sadarion, Minggu 10 September 2022, tajalo do gabe ruas ne huriata, ima keluarga, amang praka, dian Rio Lumban Gaul, dohot inang Aprianita, Boru Lubatobing, ingana nasida di Jalan Flamingo, Polonia, masur sektor Tolo, di Pangido, asa Jojong Manasida.
Mau lihat paduahon. Ruas namoding. Nah, di hari Minggu tanggal 4 September 2022, nunga dialap tuhata amang predik edi girik, hina baluhon ni inang situa a boru papahan, nasian sektor sia. Nunga dihalap tuhata di hari Sabtu tanggal 10 September 2022, inang saragi napitu boru sima jutak sian sektor sada. Jala sadarion di patu pahuriata do parmingguon na diuluhon guru Jumata na maringanan di jalan pintu air opat gang Bancin si Malingkar B. Patuluhon tim renovasi pembangunan gereja GKPI Pamen akan melaksanakan lelang penggantian atap gereja GKPI Pamen bagi Bapak Ibu dan saudara yang ingin mengikuti lelang tersebut dapat mengambil dokumen lelang pada hari Selasa tanggal 13 bulan 9 2022 Jumat pukul 9 sampai pukul 16 dengan saudara Yohana. Panitia pembangunan mengucapkan terima kasih untuk partisipasi dan peran serta dari Bapak Ibu saudara sekalian, kiranya beribadah di gereja kita ini terus membawa sukacita dan pembaruan ke arah Kristus Yesus. Dan kami juga mengharapkan dukungan kepada Bapak Ibu saudara, mahasiswa dan pemuda sebagai wujud pelayanan kita dalam doa, daya dan dana. Pak Upaton, doakanlah hadirlah ibadah penyambutan mahasiswa baru UKM KKMK USU yang dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 16 September 2022 bertempat di Gereja Padang Bulan masuk pukul 12 WIB. Palimahon, pertanyata sektor dilaksanakan setiap hari Selasa masuk pukul 10 sia 30 WIB. Paunopon, terima kasih kepada Bapak Ibu Jemaat GKPI Pamen yang memberikan ucapan syukur dan bakti bulanan kehadiran pemberian Bapak Ibu adalah merupakan tangan Tuhan yang tetap terukur memberi. Kami PHJ dan Majelis Jemaat GKPI Pamen tetap menghimbau serta berharap akan kepedulian seluruh warga jemaat, kesediaan dan loyalitas kita bersama dalam arti memiliki dan tanggung jawab bersama untuk memberikan bakti bulanan. Sebagaimana ketentuan dari kantor Sinode GKPI, dengan demikian kita ikut bersama membangun kerajaan Allah di bumi. Tuhan memberkati. Dipanggil doma tu amata amang situa hutagalung amang situa hapadiangan asa di pasat nasidama mengenai tim renovasi pembangunan gereja. Waktu dan tepat kepada dihami. Mau lihat ya? Salam. Memperkuat, mempertegas dikti yang sudah dibacakan oleh Amang Situa Simajuntak, kami dari tim observasi dan renovasi gereja akan membuat pemberitahuan kepada saudara-saudara yang akan ikut lelang pembangunan dan renovasi atap gereja. Kami akan bacakan. Selamat beribadah buat ibu, saudara, dan seluruh mahasiswa-mahasiswi, pemuda-pemudi yang beribadah di gereja yang kita cintai ini. Kami sangat senang dapat beribadah bersama. Kami dari tim pembangunan dan renovasi gereja GKPI Pamen yang ditunjuk oleh gereja
melalui rapat majelis gereja untuk melakukan observasi, evaluasi, renovasi, dan pembangunan fisik gereja agar tetap terjaga dengan baik dan nyaman digunakan dalam beribadah. Setelah memperhatikan dan mengevaluasi, maka sangat perlu untuk mengganti atap gereja kita dan juga melakukan penggantian plafon gereja termasuk penggantian instalasi listrik. Setelah hampir 30 tahun sejak pembangunan gereja ini, rencana renovasi dan pembangunan tersebut akan dilakukan secara bertahap agar gereja kita tetap dapat dipergunakan dan tidak mengganggu ibadah kebaktian seperti biasa. Tahap pertama yang akan kita lakukan adalah penggantian atap. Dalam hal rencana penggantian atap tersebut, maka kami tim pembangunan dalam mengedepankan transparansi, profesionalisme sebagai anak-anak Tuhan akan melaksanakan lelang terhadap pekerjaan tersebut. Bagi Bapak dan Ibu, Saudara dan mahasiswa atau pihak manapun dapat mengikuti lelang pekerjaan tersebut. Bagi Bapak, Ibu, Saudara seluruhnya yang ingin mengikutinya dalam mengambil dokumen lelang yang telah kami siapkan sebagai berikut. Waktu pengambilan dokumen Selasa 13 September sampai dengan 16 September 2022. Waktu jam 9 sampai jam 16 WIB. Tempat kantor administrasi gereja, Komplek Gereja GKP Pamen, Medan. PIC yang dapat dihubungi Saudari Johana. Informasi lengkap lainnya tentang tender yang sedang dijalankan ada pada dokumen lelang. Demikian pengumuman ini kami sampaikan Bapak, Ibu, dan saudara-saudari seluruhnya dengan harapan kita dapat melayani dan berpartisipasi sepenuhnya dengan talenta, kapasitas, bidang masing-masing yang telah Tuhan berikan kepada kita. Juga kita dapat melayani dengan apa yang Tuhan berikan kepada kita melalui doa, daya, dana, sehingga pekerjaan renovasi dan pembangunan yang kita rencanakan dapat berjalan dengan baik. Dan kita dapat beribadah dengan baik dan nama Tuhan kita Yesus Kristus yang dipermuliakan. Salam, Tuhan Yesus memberkati. Dari panitia renovasi, pembangunan dan perbaikan atap gereja. Terima kasih. Lau manomu-nobu hatani debata marede mahita buku ede nomor 332 ayat 1 tambah 4 saya pasiat Tuhan Yesus. Sai pasiat Tuhan Yesus, kebagasan rohani. Sai mai Yesus, ege panutup nayu. Sai pasiat Tuhan Yesus, jatuh
Lehon olumit Jesus, ay hatop dosa kui, say pasiat matuhan, rohan lalu jadi. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan asini rohani Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Shalom dihita saluna kamanginang. Selamat hari Minggu dita sudina. Kuriani Tuhan nahina holongan ni Yesus Kristus nama lasti roha marpungu marsaur di joloni Tuhata di gerejaon sadarion mauliate ma di debata dileho dihita hahipason saluhutna dileho dihita nang ringgas ni roha manopot joroni debata sadarion mangoli Tuhata pos roha sudi mahita tutu sadarion di pasu-pasu Tuhan. Akadamang dinang nakina holongan di Yesus Kristus, kami sadiri padi talinti dongoran, makubasi sonari songon direktur di lembaga Yapentra di Tanjung Morawa. Kira 3 bulan depi kami di Tanjung Morawa, sebelumnya di GKP Jemaat Khusus Horisan. Mulai maka menginang di partikianon asa tapara di rohata, neng jalota silua partodion sadarion imahatan di debata, anggia marhite hataon margugu hita muse makirim mangihuto tuhata. Hatan itu hata naga beturpuk jamita di mingguta sadario di paradido siap berita nauli nasi nurat nisi Matius di bidu 10 alu mamuka sian ayat 12 sahat ro di ayat 14. Hujahahok kami ma ayatot dihita kamanginang taukap marohata Tuhan mana mangaleho dihita pangatusion nato tu lahoma jalo hatana sadarion. Songono mahatan itu hata tuhita saluna. Behado rohamuna. Adong ma di sahalak 100 biru-biru. Gabi mago sada siani. Da tadi konon nama nasia pulu siai ditor. Laho mangalului namagoi. Nasitong ma nahudok tuhamu anggodung jupaksa lasamma rohana midai asa mida nasia pulusia nasomagoi suang songodi do rohan yamamuna na di banuagi jangi ay di pangido do naeng unang mago agiasada sian namet meton ima sahat na kamanginang Mauliate ma di Jehovah sahat hataon tuhita sadario di permingguan on laho memakulingi hita saluhutna jalatema ni jamitata nanya turhon ni almanak ni huriata sadarion Allah menghendaki pertobatan kita debata makalomohon hamubao ni rohata ido na pinangido ni turpokon nuang tuhita kamanginang molo taparohahon tema ni jamitata sadarion totu boy ma idauta songo dia si hol ni roha ni debata taringot tungoluta kamanginang taringot tungolu ni huria ni tuhata di tikion ima asa olo hitanian olo huria ni Tuhan nian tartogu tuhamu bau ni roha jala olo mulak tu debata di bagasan uduk do seret ni rohata.
Heraido hulala na pidangido ni debata nuaing. Naing tugun ni debata hita, Tuhamu boni roha, asabu hita mulak niya tutuhani di bagasan roha na tutu. Akadamang dainang na hinaholongan ni Jesus Kristus, marhite paddohanon, targob bardo takas tuhita salu na sadarion, songod dia holso ni roha ni debata, di parnguluon ni hajol maon di tikion. Boydo berengot taka manginang, ima di dalam torop halak diobason, naso pola makarikoto be ngolu partodion. Naso haru pola makarikoto be ngolu partuhanon. Ima di dalam torop halak marlakalilu. Marlakaho Bartulomo ni rohana sadiri. Gabi tertugu matu hamaguan doho tuhamatian. Nunga tung macetorop halak nuaing songoni. Jadi odo na binereng di debata di hurianay nuaing. Uban na di pakulingi hita nuaing. Asa ditugu hita niya mulak tutuhani marhiti hamu baon ni rohata. Tarida doi. Enak penoeng rohita marminggu di son. Boy do yaka manginang tapatupa. Siya nakahasomalon rutinitas. Tuntutan ni parugamo otta ikom marminggu hari minggu. Godang halak na ringgas marminggu. Ya, ringgas martangiang boy do honot tasongoni. Ringgas majaha hata ni debata. Ringgas tua kapar sora ni huria. Alai dada sasitong na nalaw patuduhon na tutu ibana manada debata. Dada na laho patuduhon haburjuon ni rohanay martuhan. Alay alanya hado mangina. Alay lau makukupi akka hahurangan na. Dipatupa akka haringgason yaka manginang. Dipatupa akka kegiatan-kegiatan na kelihatan seperti rohani. Seperti itu sesungguhnya itu hanyalah sebuah alat bagi dia menutupi dosanya, menutupi kelemahan-kelemahannya. Asa di pereng jolma naburju doi hati yang manginang ate. Wah naringgas doi marminggu. Penampilan si songonoma na jok di patuduho na kahala parise di zaman di Yesus. Martangiyang nasida di joronya kana torop di tonga-tonga dalani pinggir dalani. Asa di bereng jolma. Wah anggon parminggu doon. O si partangiyang doon. Alang di boto di Yesus hamu songon aka kuburan do hamuina. Tidak ubahnya seperti kuburan yang dilabur putih di luar bagak-bagak. Alai di bagasan go holi-holi nang busukna. Holalaw makukupi hahurangan na ido. Holalaw makukupi dosa na ido. At taringgas mamariminggu. At taringgas maibana marsaur do di bata. At tardo kamanginang ate. Daday si tuhuna. Anggona sa sitong na dirohat tayo. Jolma dosi da rupa. Jolma dosi da penampilan. Ale mulu di bata si ida rohado ibana. Jadi molo halak na yang roh marhamu baon. Dada penampilan na takuba si disi. Ale parrohao do na pinangido ni debata. Di bagasan uduk seret ni roha. Uduk hitaro tutuhani lahu mangulu ibana. Akadamang din ang nakinaholongan ni Jesus Kristus, dia ka pengalaman-pengalaman pelayanan tarida doon sudi. Sipata memang tarsonggok doroha mamereng aka pangalahon ni, aka halak na tanda kutip Kristen noaingon akamang. Di gereja sangat rohani, sangat alim. Ale hola mulak sian gerejai, hola ditudal hopitu ni gerejai. Ngamar rumang hapor tibiyo beparngulun na. Pamangan na pesubu dijaga, pangalaho na pesutar tugu dinggan, akaula-ula na pesipicangod do, partuktuhan do lanak na asing. Molosongonido go baran ni hakristenota. Boha hira-hira ka manginang, halomo ado hita di Tuhani, ulalada kalomo kita, akhirnya di Yesus ditikin yang muse, dakuta dahwa kasih ulah jahaton. Dada sudi halak nama jogwar hu Tuhan. Bohongot sogo Tuhan jauh banogi jangi. Alayak kana mangulahon
lomo ni rohani debata adu siya nasa rohana. Akadamang din ang nakinaholongan ni Jesus Kristus, jamitatta sa darion, sa perunungan na matyabagas do, diganup hita, pribadi lepas pribadi akamang ina, bohado, nang tertugu do nguluta marahamu bawa situtu di Tuhani, dohono do tuhita kamang inang, ulido ha Kristenoni di pangulu debata di Portibion, ulido huriay di pajongjong debata di Portibion, songodalan manugu jolo may torop niya rotu Tuhani marhiti huriay marhiti ha Kristenoni. Alay mo tabereng naking akka pangalaho na songoni marlapatan dope ha Kristeno dihita marlapatan dope par huriao dihita ni naroha masibata kami. Aing gosoboy do tartogu hita marhiti huriay marhiti ha Kristeno tay lamarahaw duhon manguloy debata, lamanada lomo ni rohani debata, sa sitong na hita imay do gagal paham ati Manginong. Dakta boto lapatan na hita gabi Kristen, dakta boto lapatan na hita marhuria, ay huriay ya eklesia terpanggil dari kegelapan menuju terang yang ajaib. Kapanugu-nugu do dalan tangan ni Jehovah do hurianai laho manugu torop halak siyan hagulapo tu hatiro ni Kristus. So ngonido ng ha Kristenoni ay marhite ha Kristenoni gay tartugu hita gabi siyan ni Jesus kanido kamanginam. Naing manian ha Kristenota haringga sotta marminggu lamar parbuay dia do pon di debata na lamar hauduho kita tutuhani marhamu baon ni roha. Akadamang din na nakinaholongan ni Jesus Kristus o doholso di Tuhan di huriana di obason. Danga pala dohono kita iko situlu mata ni horbo alay hita do na pinakulingan ni Tuhan. Sa dariona ka manginang. Si hol na bagas diukapo Tuhan itu hita. Si hol rohani debata. Di halomohor rohani debata. Danga kapabahinatan na uli-uli. Alay hamu baon ni roha doa manginang. Parohaon na uli di Tuhani, parohaon na dingga di Tuhani, odo apala na nilun ni debata marhite turpoko sa derion. Taparohaho majo, buasay kosongoni. Marhite turpoko na kamanginang di pakuling debata do hita. Asa taukap na rohata, ima rohana yas, rohana tutu, rohana uli, olo tartogu mulak tu Tuhani. Odo noaing. Na pinasahat ni debata tu hita. Ukap roham, ima rohana iyas, rohana uli, naolo ditogu Tuhani, mulak tu Tuhani. Ay dang marlapatan man ang dia pitaulaw di Portibio na kamanginang. Molo so dolotikos, roham ditogu debata, mulak tu ibana. Ang marlapatan ni. Tajahad waking epistel tayate, songo dia marumang na. Alay na rikot dohono ni debata tu hita sa deryon. Holong do rohani debata dita sa luhuna. Jala holong ni rohani debatado di patudo tu itan noaing. Lomo rohakumu bahuamang. Lomo rohakumu bahoinang. Ina Tuhani. Ay ngosong onodo parnguluamu. Dangadong dalan na abu mamasu-masu. Napadua hon. Lomo rohani debata mamasu-masu ngulum. Holong rohani debata tu ita. Jala lomo rohani debata mamasu-masu ita. Alay. Bohado sahat pasu-pasu ni debata songuna tahirimi. Anggoso di halomohod debatado mi parrohauta. Anggoso di halo mohon debata nguluta ka mangina. Pesal menopat ayat opat ahadido hatan di debata disi. Unang soboto hamu marhasurungat do di bay jahuba akahasianna. Jahahamu pesal menopat ayat opat ini. Ini ayat emas. Saya sendiri diberkati luar biasa dengan ayat ini. Tagulut manya dinguluon asa halomo arrohato di Tuhani. Dia dapat bahinatai. Alaya manginang parrohami pauli. Padinggan patikos molunung ngatikos do roham natikosido nang patikos lakam. Amin. Molunung ngatikos roham natikosido patikos ulaulam. Molunung ngatikos roham natikosido patikos akasi pikiran ni roham. Alayang gosotikos roham boy do anon tapoles-poles sudi. Jalaidang di halomohor rohani debata. Alani ahado naneng berengota sa trupuko na kamanginang suku-suku tu hitan waing bohado de bata papatar hosihol ni rohana songonon lahu madugi tamulak tu ibana adong tolu na pinasa ni trupuko tu ita kamangina molta parrohaho trupuko waing sederhana do tulu ayat do ale bagas itu tu hula lalapatan tu hitan waing
Tuhan mana mangaleo pangatusia mungkin panorang yon nami terbatas doa manginang. Alai molukap doroham tung jepek tung terbatas panorang yon ni di jamiton ng Tuhamu makuling do debata tu ganup hita. Aito di ido nama nahapon hatai di ganup akan ukap laho majalo hatanay. Molo hatani berjamita terbatas dui. Ale molo hatani to di ina manuaton hatani Tuhani di bagasan ngulum. Marsaringar doi terus mapakorhon marurat mabambar parbui di bagasan ngulutak kamanginang oddo na nang jal otan wae na parjolo di sona kamanginang tabereng majolo songo dia de bata papatarhon si holna tuhitan wae lomoro hani di bata ko mubahitan yan ahame tai dari son dileho de batado dirina songo parmahan ibana mangalului jalamanoguhita namaguhian asaboy mulak tibana ahado beringot tadi son molubuhi hita tardugu mulak tutuhani dang ala ni malom dang ala ni gugum dang ala ni habuyota. Tuhan berinisiatif sendiri dari dirinya untuk mencari dan menyelamatkan yang hilang seperti saya dan saudara. Jadi molubuhi hita mulak tutuhani sotung tadok ala ni pabahin aku ala ni hebat tu dang adong jol mana hebat dia do debata alai ganup nama jalo holong ni rohani Tuhani hebat ma Tuhan Tuhani do na di hebat di bagasan multa ini yang perlu kita pahami dileho debata dirina sadiri gabe parmahan songo parmahan nakingan asa dilului hita ganup akan nama jadi dari yon rodo Tuhan tu pamenon roh Tuhan yang dingananon mengalului hita diri nasa diri nuaing di somar hite to di parwedia manigati ganu parrohao ta parguluta saluhu na kamanginang jadi pakulingi do hita sadarion sian sihol ni rohanai holong ni rohana na balgai di dohok mulak ho amanginang tuau mulak ho inang pau baroham mamang pau baroham inang omma na pinasa ni debatatu itano yang akamanginang ibana sa diri do makatahonon ibana sa diri do patol hasonot tu itano yang dangala ni malo ni manangisepe molo kaproham buido bigyo munuaing hatani Tuhani satu bagasan gulum manuguho mulak tu Tuhan sehingga hudok songonak na dangapala arsa konomu sederu sedebal gadusam dangapala arsa konomu sedia godang hato diulaho na sa minggu nok salpu sadario di patudu ho debata nak pardosa ho nak parjahat ho ro Tuhan wa tu sama kuling mulak ko maktuau holong doro hakku tu ho mulak ko inak tuau huha holongi do ho boha amanginang sia dia tarjalo ho holong nasongoni tarjalo ho sa portibion down alai ala dileho debatado dirina sa diri papatar hon holong nai ditugu ho sadarion alan i unak bajogal roham molodok debatatu ho sadero dibereng pangalahom na cahati dibereng ula-ulam na sohasiai didok Tuhan pauba roham amang pauba rohaminang ukak maroham jaloma olo Tuhan tugu mau Tuhan asa tutua muba imadok tu Tuhan idon ada yang dohonotan yang amang dangalani malo ni makatai dang roham dipakulingi debatan wae jalama kuling do debata tu ganuk rohatan wae ai libereng do pabahe nami mukit tu jol manang diboto jol main nami ulam ido kana mangina dan diboto jol manang ulami di tempat na buni ale bereng adong dosong ni sehali sada amatta ditugio madak dana namar dalani jadi namar dalanu sida mangalaw hamparan na nado panas sianari jitu ngadalan dibereng nasi dong di si perkebunan buah semangka kata bodoh semangka molo panas hari itu mana panas sekali anak ya iya pak kita berhenti dulu itu banyak semangka di sana ini kita ambil satu aja jadi beradi mahalai idok matuan anon ale bereng damang non berek tusan berek sedam boleh dong jol maitor bebuh tu bapak kalau ada orang nanti kasih tahu bapak supaya bapak cepat keluar. Jadi hohoma anak naon, dia terdiam, bingung anaknya ini. Karena anak ini rajin sekolah minggu. Jadi dia bilang, dinala bapak no tu kebun lama buat, idok mah, pak, apa harus ke kanan ke kiri aku lihat? Iya, lalu ke atas tidak aku lihat pak. Nah, langsung tersonggok bapak no tur menibung, bah tutu, oh ayo pulang nah. Itu sadar bapak naon,
Betapa kita sering hanya melihat kiri kanan ketika kita mau melakukan dosa, ketika kita mau melakukan kejahatan. Kita merasa ketika orang tidak melihat itu tidak masalah bagi kita. Tapi ingat saudara, ada Tuhan yang melihat. Coba sekali-kali lihat ke atas lah ya. Mulai memulahon hajahato kita, bereng jotu banua gijang, tonggordo mata ni Jehovah se banua gijang, marnida sudah parnulonnya kahatul manu. Unang gabe di roham ala sudah bereng jolma, dangadong mabotoi, sadarion ngadi pakuling di bata, HP di boto di bata ni dalam natuariate, kanido, di boto di bata ni dalam nabudariate, di boto, di bereng do. Kan itu mangina sadarion nak pesongo dia rubang ni lomi no itu tua mubah maho mang mubah maho huhaholongi doho ay parum na tigor do Tuhan parholong na ulibasa songo dia pebaligan ni dosam tung rara songon hay nasuba gabi botardo songon hapasi do nang mau lihat ma di jauh odo naso tarsuhat na pinatapa tar di debata tu tadi minggu tasion. Tuhan mau supaya setiap kita bertobat apapun kehidupanmu. Kalau engkau belum bertobat, engkau tidak layak di hadapan Tuhan. Kalau engkau tidak bertobat, apapun pencapaian hidup yang kau dapatkan sekarang, itu nol. Dan artinya bagi Tuhan itu. Engkau sampah, engkau akan masuk neraka. Engkau terhilang dari Tuhan. Mari, sebelum engkau terhilang jauh, Tuhan berkata, bertobatlah anakku. Bertobatlah amang. Bertobatlah inang. Bertobatlah na poso bulung. Holong dorohani debata diho. Ido na pinang ido debata. Na padua hon. Las itu tu dorohani debata molo olo hita jupangan na. Jala olo hita to gero na muda tu ibadah. Tabering jotong akamangin ati luar biasa. Nasi tong mana hudoko tuhamu. Anggodung jupaksa. Lah sama rohana midai. Asamida nasia pulusia namagoi. Las itu tu. Lasan artinya ulas rohana, balgas itu ulas rohana. Jadi unang pola mabiar hita. Unang saya olani dirim di hadosam itu Tuhan. Nang raradosam ikobotar di benuni Tuhan alanya las dorohani debata mida ngulum naolo bertobati naolo mubai ingok mayamanginang. Jadi unak pola marsak ho alani dosami. Asal olo ho manangihod debata, jupangan di debata nuaing, tuguon na doho tu ibana. Ini berita anugerah bagi kita hari ini. Kalau engkau mau mendengarkan suara Tuhan, hari ini engkau akan ditolong Tuhan. Engkau akan diampuni Tuhan. Kalau engkau mau mendengarkan Tuhan. Tetapi ketika engkau mengeraskan hatimu, engkau akan binasa oleh kekerasan hatimu. Engkau tidak akan tertolong oleh apapun, dan engkau akan binasa. Hari ini anugerah Tuhan dibukakan bagi setiap kita hari ini. Siapapun kita hari ini, songo dia perumang ningulum, asal olo maho pakulingan di debata, jala olo ho majakon holong di debata, arga doho di Tuhan ni, tubuson na doho, haulon na doho, tuguon na doho, songo biru-biru namagoi, mungkin ngahapi be, dirungga-runggay, ale hola di bereng parmahani biru-biru namagoi, manigor di haul lo ibana kamanginang, manigor di tugu, di opa, ipiakod dia baranai istor ditugu malujong ibana mula muse ngada botago bibiru-biru kuna magoi baka molo dia en asing istor di jauh dua ka hobbar balokna marlas di roha ala ni biru-biru na mago sa doon mungkin dihita dohono tama biru-biru sada do ale amanginang aha di dok hata ni debata betapa besar sukacita di sorga ketika satu orang itu bertobat malaikat di sorga bersukacita artinya las itu tu rohani Jehovah molo olo hita marhamu boni roha. Mari kita belajar hari ini. Jal odo na pinangido ni debata siya kuriana, siya kita saluna akaruas di huria halak Kristen. Baiklah kita Kristen yang sungguh-sungguh bertobat, yang sungguh-sungguh mau datang kepada Tuhan. Karena apa saudaraku? Karena Tuhan itulah sumber segala pengharapan kita. Jangan ada asing. Ini harus jelas ini. Tidak ada yang lain. Jadi las dorohani debata marni dahita sadarion molo kita bertobat. Las dorohani debata marni ngolum sadarion molo marhabuon ni roha. Mungkin bereng dohono mo alayamang paguda kudo hulaw na jahat. Dak persoalan ini Tuhani. Asal Allah buba tugon ni Tuhan doho. Asal Allah muba haulon ni Tuhan doho. Ay holong dorohana nang diperdosa. Jadi ini kamus yang harus kita pahami.
Tuhan sangat mengasihi orang berdosa. Pasti. Tetapi ingat, Tuhan sangat membenci dosa. Jadi halakna berdosa ikut dihaul doholong ni Tuhani asat margugui bana mangalu dosana. Dosa itu sangat dibenci Tuhan, makanya perlu ada pertobatan. Sebab jika engkau tidak bertobat, dosa itulah yang mengubur engkau sampai mati. Kan upah dosa adalah maut. Tetapi ketika engkau mau bertobat, maka engkau akan betul-betul punya komitmen meninggalkan dosamu, maka Tuhan akan melepaskan engkau dan menyucikan engkau bagi dirinya. Sehingga engkau tidak lagi hamba dosa. Itu akan menginang. Tuhan mengasihi orang berdosa sebesar apapun dosamu. Tapi orang berdosa yang mau bertobat. Orang berdosa yang mau bertobat akan menginang. Bukan orang berdosa yang mau main-main dengan dosa selalu. Jangan. Hari ini. Lasdo rohani debata. Molo oloh jupangan na sadari odison. Molo oloh dipakulingi debata. Di togu mulak di mana. Terakhir. Ini peringatan ayat yang terakhir. Suang songoni do rohani amamuna na di banoge jangi. Adi pangido do naing unang mago agia sada sian name betul. Tuhan tidak mau kita binasa. Ini penting bagi kita. Ya, tuk solomodo rohani debata mago sian hita. Alania hamasi berengotasi. Tehutum ma ibana do dengan asa unang hita mago. Basa mago hita. Nasalalakka do ben na mago hita. Natatudalo hodo Tuhan yu ben mago hita. Dang lomo rohani debata mago hita. Ala diunang besai pilih kata sia Tuhani tehuto ni bana dinggan. Selama kita mengikuti jejak Tuhan dengan baik, kita akan selamat. Jadi sadatikya ka manginang adong masahalak amata dibuang ma anak na tutobak. Ini mencari kayu bakar lah istilahnya, mengalulusuban. Odi tiki melayani kami di daerah sering terjadi songoni. Jadi mek do pedak danahon alai parama. Itu dia bapak no seolo dohot. Tinggal anak di sini. Aku mau ikut bapak. Anak itu tutobak seneng dohot di mana. Jadi duk soni baik dohot mana naon. Ale duk sana si ditobak aka manginang. Di dok bapak naon mak. Di somma joho mangda. Asa buat johau na di ruraan. Ale nak bagas ruraan medebuhon non. Jadi memang sangoba si donya. Olo bapak. Di lo anak nodok digijangi ibana. Alai duk turu bapak no turu rai la bebut hawon. Duk saat bapak no di batang di haula manaba. Ro anaknya sia pudi. Dia tersongguk ma bapak no di dok masongonom. Ih, buado baik ko amang satu son. Kang gudang rungga-rungga. Aham itu bapak anak nih. Ya aku sampai ke sini kan Pak. Aku tidak kena duri pun. Buado baik ko amang. Karena bogas di padegion ni bapak hudegi. Dapur hamu doang manginangi. Bogas di pandigan di bapak hudegi gabi kona suga biawina. Artinya apa yang kita lihat di situ? Bekas telapak kaki bapak itu kuinjak sehingga aku tidak kena duri. Artinya mulai kia suga di sini ngapar jolo pak ni bapaknya kona suga sehingga dak kona suga bi anak nai. Artinya apa bagi kita? Ikutlah berjalan bersama Tuhan. Ikutilah jejak Tuhan. Langkahmu akan pasti, perjalananmu akan selamat. Engkau akan terhindar dari banyak persoalan. Karena silindo pilihlah kata. Hola pilitan nolak kandidat dan hisya belakang ini pasti udang rungga. Hoda rungga pak nai. Ino baik kita susah na mardala ni hak Kristen otonak kamang. Dang olo hita mardala di dalam ni Tuhani. HP Kristen. Maka nagudang masalah tadopi. Selama kita berjalan menapaki kaki Tuhan itu, kita pasti akan tertolong aman, selamat. Alai saya tak pilih dulu kata, saya taripu hitana jago, gitu kan? Kita merasa kita hebat, wah aku hebat. Bolehlah engkau merasa hebat, tapi ketika engkau terantuk, engkau akan berkata, Tuhan, kan begitu juga kan? Kalau tertuk katong dari jauh Tuhan, merasakan bahwa dia hebat. Itu akan mengingat. Ya hari ini ingat Tuhan tidak mau kita binasa. Dang lomoro hani di batamago hita alan i, olo mahita nia di togu Tuhan i. Jalatai hutum mabugas nedok dinggan. Pasti kita akan tertuntun dan tidak akan binasa. Ido hulala amanginang napor luta jalo sederion. Holong ni debata di patuduh tu hita. Holong nama kokop.
Holang tubui ibana menugu-nugu hita kamang. Jadi 3 hal di sini. Ai dilehod do dirina, ya, songo parmahan ibana mangalulu hita. Tu dia pi hubui di berek Tuhani. Tung habit-habito di sudut di berek Tuhani hoise. Maka tidak ada yang tersembunyi bagi Tuhan. Hatimu pun dilihat Tuhan, perilakumu pun dilihat Tuhan. Dulang diri puro habuhi martabuni sa Tuhani. Daung alan ukak mak. Diluli tu haduh hitanua nga kamang ina. Las rohani debata molo oloho jupangan na. Molo oloho pakulingan na. Molo olo dito gumulak tibana. Lasya rohani debata. Ate kamang ina. Jalan terakhir, dang lomo rohani debata mago hita. Alan ihu tomma Tuhani dok dinggan. Dege bogas padegian itu anin gulum. Pasti itu akan tuntun kita. Selamat. Imana tajalo sedok kamang. Dirupi Tuhan mahita saluna. Hari ini minggu pertobatannya ini. Tuhan menuntun kita semua kepada pertobatan. Bagi setiap kita yang rindu jamahan Tuhan hari ini. Buka hatimu, dengarkan suara Tuhan. Bertobatlah, datanglah kepada Tuhan. Rasakan kasih Tuhan akan dinyatakan dalam hidupmu. Berkat-berkat Tuhan pun engkau akan rasakan dalam kehidupanmu. Alan ido manginang. Ubain nagabi di togu biru-biru remuse. Ay molonga tersesati bana ngaliliban. Dang adok si pangano nano di si marniang may hapit tabi may mate may. Dang lumuro ni bata mate hita. Alay dung di togu ibana diiring-iring mau setu japalan na lomaki. Diiring-iring mau setu ay mul na tiwi. Kam mangulu may bana, sonang may bana, molo marsahit iban iban uba na. Molo salalakay man ito musim bulan. Tabodo martuhan na manginang. Buhado tahe di lararuhamu. Tabodo martuhan. Tabodo martuhan na manginang asal olo hita uluhonon na. Alay say susah do hita tadok martuhan. Imadamang lam jodoh ka tutuhani lam gudang parukilaku. No. Tohodoi. Tohodo songoni ang manginang. Lam jodoh kita tutuhan lam gudang do parukilon. Bado tahe alusya mujo. Pigahala masya kita na jodoh madok songoni. Lam jodoh ka tutuhan dia lam gudang kia paruk itangi somuse may kan. Ido. Tohodoi. Bado manginang alusya mujo. Tohodo lam jodoh ko tutuhan ni gudak parukilamu. Dang barani ang mga lusi dangi. Akahala na madok songoni hari ini saya katakan bertobatlah. Dak tohoi. Ya. Jangan katakan seperti molo paru kilo dari homar Tuhan, udah komar Tuhan. Iya, itu kan cara setan untuk membuat kau lari dari Tuhan. Engkau berkata, oh molo mar Tuhan, lu jahado mertua gudak paru kilon. Engkau seakan-akan dibobokan setan supaya kau tidak ikut Tuhan. Itu cara setan untuk membuat kau meragukan Tuhan. Ikut Tuhan bukan berarti ya selalu berukil. Parukilon na niharapon ni Tuhan kita na memutusun akahagi ni dagi teido kamangina. Ketika kita benar-benar komitmen untuk meninggalkan dosa itu mang parukilon. Ni do nangi, ala unang do sude mangitutuan parukilon, lang budak parukilon dang songoni namar Tuhan. Mologa be parukilon do partuhano dingolum unak komar Tuhan. Ala Tuhan do songonon, hamu akan aloja jalan sorat, Roma hamu tuau asabwa. Asahu pasonak tor di muina do nangi. Hasonangan do. Ala dang hasonangan so namadala di jalan tol. Adong salib yang harus kita pikul yaitu bagaimana kita mematikan keinginan daging, keberdosaan kita. Itulah baru kilo kita. Molo alan ido, ya memang rukil mahitada asati kos Tuhani. Ala unak sude dokon berdosa hoi doko baru kilo. Dak songnya tongak kamanginate. Harus jelas rule-nya. Bahwa ikut Tuhan itu kita memiliki tuntunan yang jelas. Kita mau diberkati Tuhan, kita mau dituntun Tuhan. Dalam artian mololam dipati kosodo parlakam dia lohodo sam ti koso madal Tuhan ni jal om mudo pasu-pasu ni bata paso nangokku do hamun Tuhan ni udak saya sudah dok parukilan dengan itu lagi besalah tonga kamangina jadi na berdua kon ubah satu songoni na alang do honamar Tuhan ni modal bata do golom ria-ria dang Tuhan ni nambai komarukil pangalahom na suharuti kosido ambai komarukil ay molo tagolom ria-ria alang-alang hita do hona dang ria-ria na jahat cara tamani uriari itu salah. Itu tongaman. Jadi terkadang kita juga cara kita mengikut Tuhan ini salah terlalu banyak kesalahan. So naking anggo songo danai di dege padegian di bapak na idang manang ngahui bana. Ale adong do padegian di bapak na. Idegi bail muselak kanase. Hona rungga matong ibana da. Taro ma ngahui to bapak ale tersugau. Nasu degi hodo padegian di bapak nai. Kan itu songo itu. Jadi kalau kita ikut berjalan bersama dengan Tuhan, ada tantangan iya. Ale dak paru kilo bedihita. Justru itu menjadi pengalaman rohani yang memperkaya kita ikut Tuhan, yang menguatkan kita berkata dengan Tuhan, bersama Tuhan aku menang, bersama Tuhan aku bisa, kan itu.
Itu baru ada komitmen iman. Alain ko se cegeng do hita, sa di hari ta ulunun Tuhan hidup dinggan. Jadi amang inang mau lihat tema di Tuhan, sa di pasu-pasu Tuhan ma ita sadarion. Hari ini adalah minggu pertobatan. Tuhan mau supaya kita benar-benar dituntun kepada pertobatan yang benar. Ingot dilului debatado hita. Songo parmaha dilului do hita manginang. Tung solot ngulut talan didosai sadario dilului debataho. Ya, tung hapit nuaing ngulum alan yakka hacahatoni sadarion adong debata laho makka holongio. Tugon na humulak asa marhadingganon marahuliong ngulum di Tuhan. Tuhan madongani mamasu-masu ita saluna. Matangnya kita. Tuhan nami jala debata nami mauliate ma Tuhan hatam nahu jalo hami sadarion. Wida hami do balgani holong ni roham di hami. Tutu ditatap hodo ngulu ni huriam. Ngulu ni sudi hami akana porsia. Najojo tutu hami Tuhan dang berdala beho bartulomo ni roham. Marpidik lakka gabililu hami jojot ali Tuhan. Alai marhite hatam sadarion huida hami balgani holong ni rohami. Songo parmaha dilului hodo hami Tuhan. Manang songo dia perumang ni ngulu nami. Dia kupi ho hami. Jalasi hol roham. Asa dinaroho mamakuling hami sadarion. Ganup hami mabuka rohanami tujulum. Tugu mahami Tuhan. Iring-iring mahami Tuhan. Ay lomoroham unang mago hami. Alay gay marsaluna kadinga di basam hami Tuhan. Tatap huriam na rumar minggu sadarion. Namarhaga leo pargugui Tuhan. Namarsak apuni do akka namarukil. Akka na dibaga sapar sahito marhite gor di Yesus Kristus Tuhan nami. Apeho tangamu lehon gugu dohot hamamalu ni parsahito dinasida. Songonima Tuhan dia kana poso persikola tabay bisuk hapistaran na mangaluli karejo Tuhan ukap parkarejo na dinggan. Songonia kena koni huriam na mangaluli rokap patubu dinasida rokap na dinggan ale Tuhan. Akka parsaripeon pasu-pasu patubu holong hasa daw ni roha asanggia marhadinggano sudia karipe ni huriam. Songonima Tuhan akka na matua lehok kahipason lehon gajang ni akka gugu di hatun nasida asalam marsangap ngulum di hatun nasida saluk nale Tuhan. Pasu-pasu sudia kapangula ni huriam parhalado ni huriam. Sian amak padita satu akka guru jemaat do akka pengurusarian nang akasi tua. Sudi nasida Tuhan urasi jala parsahalai. Asamar gugu manguluhon huriamon. Hupasa tami ngulu nami tu hosa darion. Pasu-pasu bahai marhite todim. Asamar gugu hamma jalo hatam. Hut makka nguluhoni di ngulu nami siganu pari. Asa tugu mahami. Tuhamu baon ni rohana dinggan. Asamar perbui pasu-pasu salut hatami diganup ngulu nami. Mari hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Taudutima acara tak kaminang marede mahita. Soma jolo jala piri lautu diala kami o tignai ma o terloban di bain hata kaoni mulak matu Tuhan Yesus di paluatan dan dikulah monagamo moana sadosa nungalele ososona ugana sarohani say terpojok di alam di akadami mulak matu Tuhan Yesus si paluat pemini dan dikulat monagamo moana sodosami. Hatani debatana mangarade rohata lau pasahato piliata tutuhata imana tersurat di Lukas sonom ayat 30 songonom mahatana. Lehok kamuma gabe lehonon nama dihamu parsuhatan nadinggan naniojat na hinutur-hutur jalana pinasuksuk lehonon na tuapamuna ay parsuhatan na sinuhato munado suhatonon na tuhamu. Amin tapasaha ma piliata tutuhata.
Mulyani Tuhatta rimahita dongdong. Bagasan duduk doser ni roha tapasaha ma pilato tutu hatta martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroruan ni saluhut silehole honadinggan jalamu linasa ulibasa nama uliutus. Husabau kami masyan nanilehom itu hami pilihan nami tuho. Molotunga dokter sobau kami tuho nasiat tangamuhiad dui hujalo hami. Ayaha mahami ubahin natar leho kami manangahatuho. Asi maroham jalo mapilan namion gabi wap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu pake hami pilianon pati buluhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileho-lehomi di hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehon kotirani pamataku osadohot gogot rodisaluhut mataku bupasahat itu Ali amanami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomoni roham di banua tongos songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Atong mula mahamu di bagasa dame do las ni roha, jalo hamu mapasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodako Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopako Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasaurhon madamena tutodi munabe. Hari Minggu marita salud na kamanginang. Shalom.